Ini truknya balik, tidak berani. Ini kedalamannya sekitar 1 meteran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel lain 902. Saat ini kita melihat posisi banjir ada di daerah Bambu Apus. Jadi banjirnya sampai 1 lutut orang dewasa. Kalau di depan sana ya sekitar 1 meteran. Jadi untuk jalan raya dialihkan putar balik di arah yang tidak macet. Ikutin kita terus, jangan kemana-mana, stay tune di channel Noise 902. Mobil besar tidak berani masuk karena kedalamannya sekitar 1 meteran. Ini mau terobos kira-kira. Oh, belok ke sini dia. Ini ada beberapa pemancing mulai mancing di sekitar area banjir. Dipastikan ikan-ikannya keluar dari kolam atau selokan. Ini lihat teman-teman lagi mancing di air yang banjir. Nekat. Nekat mogok dia. Ada
untuk truknya sudah mulai balik, tidak mau melanjutkan ke depan karena di depan lebih tinggi dan airnya terlalu dalam, jadi dia putar balik. Oke, demikian tadi cuplikan atau situasi daerah Jakarta Timur di wilayah Bambu Apus karena banjir ikannya hujan semalam. Dan terima kasih, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.